Chuwai kwrak, sikam khojai tongo, belai interest khaiwi, norok bo nukma bai khna, bo bwswk sikam khojana kwrak, bo twi sao sao ko phai tongma jaga phano, bo sikam khojai phunuk mano, aswk khe birat. Hwnkhe nwng ayang le bahai, sikam rok khojai ma bai. Mo khe sikamung ni khe khosana rwngsugo. Ang bo khosana rwngo, rwngma khai ati phano aswk twi kwbang khe khosai maya ta. Abo nangkha, abono bono khe wano. Tini ang bo dugan thang phaidrok siko. Lolang dugano thang phaidrok siko. Abo se nukya de, sikam khosai tongma nuk rwo. Hwnkhe ang muti twi kwbang muti khe sikam khosai mankha hinwi wanai thang bwle. Norok nukma khna, chini bai lolang mwswk sikamuk khosawi phunukha. Norok khai tabuk bahai ma tongkhna, chini sikamuk no nugwi molok khai chana hagya. Aboni bagwi muti muti ma khosawo. Hwnkhe chwng tabuk kubun jaga thanani pathok laiyani. Hwnkhe norok bo nukma khna, ta khai bo bo sikam khosai phaibaikha. Hwnkhe chini chwng tangwi chini video no tisai maya aborok no norok no kisa sai khna rwmano, norok bo kaham khe khna di. Hwnkhe norok no tini sana hima khe tise chini short film rok to belai no norok bo nukya balok khna. Abono chwng tini ete rok khai phano ma phunukha. Kisa chwngno kisa like subscribe khaijak badi. Chwng bo bui hai kuchugo kana muchungo ati phano kaisi maya. Ati phano chwngno chwng tei chikon mikon vlog khaio. Tisao short film tisao ati khaima rok phano chwngno kisa subscribe rok ridi, tai like rok ridi, nong support ma hai chwngbo kuchugo kanani. Hwnkhe abono chini video tini ni vlog bahai nangjakha, comment khe sadi, video chajakha like, share, comment nini ta pokdi. Aswkno hambai. Hwnkhe norok bo chini video doti nuknai, norok nukya wngna ta wanadi, doti nukgane, hwnkhe norok bo like, subscribe bo khaina ta pokdi ta. Aswkno norokno kobong jao.